Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma hamu. Disondanghon Tuhan Debata ma bohina tu hamu jala asi ma rohana mida hamu. Didompakhon Tuhan Debata ma bohina tu hamu, jala dipasaorhon ma damena tu tondimuna na dua. Amen. Hamu ale angka na pinarhamaol ni Debata, ditahi rohamuna do nuaeng naeng marbagas, alai ndang tama halak Kristen marbagas songon sipelebegu. Antong tangihon hamu ma jolo hata ni Debata taringot tu ruhut ni pardongansaripeon ni halak Kristen. Dung ditompa Debata jolma i, didok Ibana ma, ndang denggan sasada baoa i punjung, hubahen ma di ibana sada boruboru pangurupi di ibana bahenanhon na sirang i. Antong na pinadomu ni Debata ndang jadi sirangon ni jolma. Songon on do didok Debata tu baoa i: Hamu angka baoa, haholongi hamu ma parlihutamuna be songon Kristus na mangkaholongi huria i, jala na mangalehon dirina humongkopsa. Unang muruk hamu dompak nasida, ingkon marroha hamu mandongani nasida, sangap bahen hamu nasida songon dongan panean. I do ulu ni parlihutana songon Kristus ulu ni huria i, ingkon bontor hombar tu mana ardali di jolo ni Debata dohot di jolo ni jolma. Antong songon angka na marparangehon hata ni Debata ma hamu sumurungkun parasi ni rohaon dohot habasaron dohot haserepon ni roha ma hamu. Masipanguneun ma hamu dohot masiasiasian saluhut riting ni roha, muruk, rimas, panonggahion dohot pangincahion do ma sian hamu. Alai di ginjang ni saluhutna i masihaholongan ma hamu, ai do rahutrahut ni na sun denggan. Di hamu hata ni Debata taringot tu ruhut ni pardongansaripeon i. Na manungkun ma ahu nuaeng jumolo di ho, ale pangoli, marudut parulian Sihombing. Olo do ho mangkajongjongkon di jolo ni Debata na umboto saluhut dohot di jolo ni angka dongan na pungu dison, na dipangido roham do si Erpinna boru Sinaga on na niuruphon gabe donganmu saripe? Olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham dohot mangulahon sian nasa gogom, huhut marparangehon parange na badia rap dohot ibana? Na olo do ho manganjuanju dohot tanggalion'a, tung sura humurang parangena, jala na so tupa paulahonmu manang tadingkononmu ibana, paima disirang hamatean hamu sogot? Molo naung sada roham mangoloi saluhutna i, dok ma olo. Na manungkun ma ahu di ho ale inang si Erpinna boru Sinaga, niririk ni si Marudut parulian Sihombing on, bahen donganna saripe. Na olo do ho mangkajongjongkon di jolo ni Debata na umboto saluhut dohot di jolo ni dongan na pungu dison, na dipangido roham do si Marudut parulian Sihombing on gabe sinondukmu? Olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham dohot marpangalaho na ture maradophon ibana dohot marparangehon parange na badia paboa halak Kristen ho, jala na so tupa ma hinolong ho manang tadingkononmu ibana, paima disirang hamatean hamu sogot? Molo naung sada roham mangoloi saluhutna i, dok ma olo. Sonari sahat ma hita tu na tukar cincin. Songon partanda ihotihot ni holong ni rohamuna mangkangoluhon parsaripeonmuna on, dison nunga adong sapasal tintin kawin. Martangiang ma hita asa dipasupasu Tuhanta gabe sada tanda mangihoti holong ni roha na manongtong, jala gabe sada tanda hasetiaon na togu di hamuna na dua. Anggiat tintin on paingothon holong ni roha dohot hasetiaon na dipadanhon nasida di tingki ari na gok las ni roha on. Ale Erpinna si boru Sinaga. Jalo ma tintin on. Jalo ma tintin on. Songon partanda ni holong ni rohangku. Songon partanda ni holong ni rohangku. Dohot hasetiaonku tu ho. Dohot hasetiaonku tu ho. parhurian Sihombing. Jalo ma tintin on songon partanda ni holong ni rohangku dohot hasituaonku. Naposo ni Debata do ahu na mamboan hatana tu hamu, marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Jesus Kristus dohot Tondi Porbadia do mandok, na pinadomu ni Debata manjadi sirangon ni jolma. Amin. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma hamu. Disondanghon Tuhan Debata ma bohina tu hamu jala asi ma rohana mida hamu. Didompakhon Tuhan Debata ma bohina tu hamu, jala dipasaorhon ma damena tu tondimuna na dua. Amin.